Ipanalangin kang sa Nicolas ning Tolentino, patulunan karing maldang kaladwa. Sabado kanita, O Diyos, makanyan ming kaganakan, ating kaladwang migparamdam, alayang katahimikan, ngaking nuan asa Nicolas ning Tolentino, tisyag na ing kayadwanan, ing pangading inampang na, ngemye iting kapaldanan, kaladwang magkakasakit king purgatoryo, ni panwanan. Uli ning talasuyo mo, king tungkulan ng gimpanan, layo niya pang mamilatan, ban meyangu bie, maging nuwan. Adwan ning grasya, mamiyasang alanganggang kapaynawan, sasayingsing akaladwa, kikalasang pakaluluan. Sa Nicolas ning Tolentino, Fraile Agustino, Confessor, ipanalangin mo kami.